Nah, Deng Mai. Apa le'ba'na? Hah? Le'ba' sirampe, masih cepet hari, naung ada sampai doang. Nakke na langsung massulu' dia mae ri Landak Baru. Tena kumotere' ri balla', langsung mae ri Landak Baru. Ri balla' lohoro' kulle ji. Odeng anu. Odeng Jela, ero' pattungku untinnu na. Jadi bapakna ero'. Aiswa, Aiswa Farihatul. Balla' ni hang jo rengngang itu. Nah. Ah, bantu dulu. Iya, rengngang. Rengngang itu. Anjo lawanna nia' tama Haji anu, Haji Hilal, ya loi, dagang balla'na. Haji Hilal.